Wa tie German first. The German first lady, wa tie re. Mẹ nọ gu wẹ guọnọ ni avbe rẹ graduate wẹ ki. Iwọ kpa, ere speaker igha de. Ṣé university gha wẹ o, tọsẹ mẹ ya bo wa. Ẹghi era enu e obi rẹ, kọ mo bọra de. Igho nu sẹ ye mi avẹ obi rẹ, ọ ghi kpọlọ sẹ. Ugbeso, ya kparo wi si mi egbe o. That first time. Ẹni sọ ya gbali ofia. Share the video. Ọpọlọ gbé. German first lady. Wa ya tie re. Ena ya zẹ nẹ ko nẹ rhie rhie ọmọ wa ra gbe ọmọ. Ena ya zẹ nẹ ko nẹ rhie rhie ọmọ wo vbe gha ye na. Ena ya zẹ nẹ ko nẹ rhie rhie ọmọ wa ra gbe ọmọ. Ya mama, ẹyin mọ ati yẹn nọ o. Una go share. Facebook wan catch fire. Facebook, oh, catch fire now. Tọ́lá níye, kèmẹ̀gbẹ̀ lọ kéré. Ọmọ mi bi ebi ọmọ o, eri ọtẹ náà. Láwọn ẹgbẹ̀rẹ̀ mọ́ rí wàré, yẹ́ rí nu yé mọ́. Ao Ẹdo. Láwọn ọ̀sẹ̀ ùgbà wà ẹ̀yà ùnú àpàkà 99. Gèlè mi mẹ́fà, ẹgbẹ̀gbẹ̀ mi yàn kí àwọn ẹ̀. Ọ̀pá náà dàtí ọ̀pá ọ̀wọ́ oríye, ẹ̀jẹ̀ àdósí o. Okay. ye ha wa ye o. Wa like advert gbe. Anfangs sah man nicht viel Elektro. Wa ye na, ọgba ye ko wa o. Wa do mu eyan wo wa re wa o. No do re ku ve, re ti ve ye, re ti mi ye ni koko. Nu ta obi ye ve gbe ni ye we me de. Ga re we ne, ga nu mu ni ko ke lu ke ha. Uke ara gba ne, ya mi ye ge Johnny le ko. Egbe ga we Johnny, ọsẹ ti ve mu gi, you be like say, ma gba, yo bi eli ma ya. Ye ve yo o. Ọma keke na mu yo mu re o. Una gu se ni ye sele lo mo, ọma keke na ya gbe bọọli. Ọnene ye, ya na ye re si ye fia o. Ama gu gbe lo re ye. Agbalọmu, go be rire na. Wa ki a ri ọgọ de ra. Go be rire na. Wa ki a ri ọgọ de ye. Ya be be my soul. Bona no ya bo wa egbon we e oda fe ma first lady. Iye aye ye tenant o. Uga no ta. Ami ye ma bi obera o. Na mẹmia, tàbí yọ gba ogun wẹ o. Ìdájẹ́ ògbẹ́ kéde ẹ̀yìn náà tiẹ̀ stronghold. Who stronghold mọ́ a? Who ha stronghold wẹ gbọ́ mọ́ bọ̀? Who ha bọ̀ wá wọ́n mú pín sẹ́ òní mẹ́mí èké náà ẹ̀ wú wẹ stronghold. Yàrá wá. Ìjẹta. Ẹ má ta, ẹ má o, ẹ má ta gele náà, ẹ rẹ sórí má sọpá, ẹ lélẹ. Ó dá sùn ní mọ́ o. Lọ́mọ méje náà tó ń wẹ̀ o, ẹ̀jẹ̀ rà dé. Umekira dan. Awo mo ni de mo. Awa la re ko ko mo. Mama jere na to ugbe o. Jama first lady. Wade. Na ya tia egun me o, egbe mara ẹ. Where if ya ze you know, ọgbẹ́ náà tẹ́ màmẹ́, yẹn ní ọgbọ́, nsú bíbọ́, ìyẹn mú yọ ọ̀hún, ajá ẹni yẹn bẹ́, yọ̀bí tẹ̀lé lọ́fẹ́. Ẹ wá ta. Yeye mẹ́ra àdàyọ̀ mọ́ yọ ọ̀rẹ́ nẹ̀mẹ́ tó, àríwé náà rè nílé, ìyàwó ẹnu rí omi mẹ́mẹ́. Ama otu ari no wa no re, okay. Eyo wa ye no. Okay. Orí mi náà ró gbọ́dọ̀ o. Ee, ee. Ena ya tia egun me o, egbe mara me. Where ya ze you know? Ẹni ó gbọ́, kùsùn gígó, ìyẹn mú yọ òun, àyà ẹni ẹnẹ, yàn gíga yàn sẹ́, ẹgbẹ́ o, gègé. Era no, ada yowe pe. Ada we iwina. Ada dukpo yeku. Osanu we gya miere mi amere o, era no. Okay. My people, the reason why I play that song, I know say German First Lady husband no dey hear Benin like that. But I play am for the German First Lady herself. You know why I come reply una? You get wetin you talk wey make me come reply una. Say, you say you beat me. Ah, you can go. Guy, if you fit beat me, eh? I know say I no be Enogie. I know say I no be Daddy. Oh, you dey look yourself because you fat like fool. My guy, one slap, eh? It go bring you down. You dey use me dey, oh, well, yeah, oh, Romania. No ga hu we shoroti. E go na win am shoroti. When I me oh, Romania. When I am oh, wa sugu. Papa Kevin, you are a bastard. Was see, me I first talk to you before I enter your wife phone. Come, Papa Kevin, come. Wetin dey worry you? You dey craze. You chop shit. If you chop shit, you chop the one wey dry. Eh? Wetin I tell you? If I insult you because of your mother, you deserve am. You know, you say if he na your brother. I say if you be my brother, You go beat am. I say I will slap you. I say I will punch you. You can't take am personal. Now, na me dey insult you direct now. I say na Ogun now kill you. What devil? What? Papa Kevin, you are a bastard. If you look for my address, tell me, me I send a call for you. What? Who na this one be for social media? Because say we just say, mo we just dey look una since then. Me now, na wan open una profile now. Dey talk my matter for that side. The one wey present us, wey no fit talk since then. When I talk am, una own. Come. Me I fit talk to you, the one wey dey call Papa Kevin. Papa Kevin, you are a bastard and you are a shame to all men. E be like bones. Bones. This fight wey dey fight so, e no concern me o. E swell up like bones. You know why I put her for head? Mama, mothers are supreme. I'm fighting for the women in the world. Papa Kevin, you are a bastard. Mama Kevin, German First Lady, you are a bastard. Take this video to anybody you want to take it to. Where e be say, because say you get well for us, person come write, because I follow up the video that day for Aproko. Person come post and say, ah, how is your mother-in-law doing? Finish oh. This Ozuo, when you say you wan beat me, guy, if you fit beat me, I know say I no be Enogie. E get man wey dem say go beat person, no be man wey no fit take care of him mama. Man wey dey insult him mama no fit beat me. Anybody wey no support me for this kind thing, eh, na so dem go do your mama, na so dem go do your papa. You dey craze. Even upon no say me and Frank Victor get issue. Oh, but Frank Victor talk sense yesterday. He tell you sense. You dey mad? As I be here, if I see truth, I dey talk am o. Frank Victor talk sense yesterday. He really talk to you. Go, if you never watch Frank Victor, be like say na only man you don see. Go listen to wetin Frank Victor tell you. Because say you get wife, that one na wife. As far your wife has bring issue between you and your mother, that is not a wife. No matter what, guy, if you want insult your mama, eh, I can't warn you. If you want insult your mama, eh, you dey insult her for your house. You hear? If you and your wife don't get respect, oh, but we get respect for the social media. Block this Sandra. Ogun kill your Hi, Sandra. Tell your wife make you shut up. Hi, Sandra. Ogun strike your Sandra. Hand, strike your leg. Sandra Adebayo. Ogun Ogbiju, eh, thunder go strike your family. Sandra Adebayo. They mad. What Salwa? Wa ke Adebayo re no gugbera gbi you, eh. They mad. Oh, Lizzie Demon, Ogun Ogwa. You get why my wife dey here? Me, my winner. I want mama winner. I to take. Uda, then No, if you wait till German First Lady talk, mama reply am. Eh, honey, wait. Eh, oh. Honey, honey, okay. No time, I never reply. Eh. No, no, say for this media, na I no give una see. I no give any woman, oh, na he lie, don't dey see. I for no reply you because, oh, we will not give away, oh, what sell any, eh, ya come, you can come pack you where you turn, I just say pack you more for because your leg no stand reach, your leg no balance reach. That is false. Okay. Person never talk. Una don dey put pikin yo. You win the men and mwebogbe. Iwe ade Kevin ya mwebogbe. Ya mwebogbe. Yeah. Una dey craze. Person must you talk say you go hard pikin yo. Oh, we will not even asele. No, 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 remember asele for Nigeria. Oh, what tete? No, you get mosquito leg. Atete. That your mosquito leg will not balance for ground. I go just say clear am first. Yeah. This salon be salon you are. Wait. Una no go talk, no happy. Na that one make me come out. Na that one make me wan talk. I for no reply you because I first tell my husband say me no reply you. As I go watch that video, now I say these people no fit talk without they no have children put. Apart from pikin. Ekevi iwe, Ejema Saturday, inya mwe bogbe. If you go mwe bogbe, if you go amete but na media now, you go no fry to your own. If you go fry to your own, na fry, carry na fry roro. If you go amete bogbe, social media now, abi if you go amete bogbe, abi you go no to bu amete bogbe. Oria one, oria de. You're just, you're a nuisance, you're a, that's it. You're a taboo to women. You're a disgrace to women. Oria wa, you be woman wey dey destroy, you be woman wey dey destroy house. Your husband, your baby father, if dey follow mama dey quarrel. No be when you settle, dey say, "My husband, wetin you dey do so? E no good." Instead, you drag your husband, you dey fight your mama, and na woman you be o. And you get children, they will do you. They'll do you. Ije we inu me ahia we ebo. Inu me omo ahia we ebo. Wetin you do that woman? Thank God say you be woman and you don see the born. Iwe me one, iwe ahia we, egu papo ya ya gbue. You dey quarrel with your man, do it indoor, not on public. For your men, you be Odunga. You be Odunga, you be man wey love your wife. You are a stupid man. Bastard. Stupidity. That is stupidity. You beat me. Stupidity, eh? It is rotting all over your face. Oh, God. You be like bones. Oh, God. You dey look your shirt because you be like bones. Boss. You swell up like bones. Na like this. You swell up like bread wey you chew for water. Bread wey you chew for water. That bread, e go melt, go down. When you party. A bread dey melt, e go down. Now you be Papa Kevin. You are a useless boy. You are not yet a man. Yes. Man no dey insult him mama. You are a useless boy, Papa Kevin. Very useless. I for no reply you now. That word wey you talk say, "Emona mwebogbe, Kevin ya mwebogbe, Iwe ya mwebogbe, wa zaga." You wan go no dey talk when I dey laugh. Once you put pikin your nu when your money talk gbuga wa gbon. Nu when money talk gbe Kevin wa gbon, no talk gbe wo eh. Nu when money talk gbe wo eh. Na that word I hear, let make me reply you. If not, as you be like mosquito, so your leg be like mosquito. You big for up, come here, pia for down. I for no reply you. Just for who we want to go na pia o toto. Amo ebe. Say, emo na bere na mo ebogbe. Iwe e Kevin ya mo ebogbe. If no dey talk, una go hear am. If una no talk, una hear am. But una fit dey talk, una no dey hear am. Una fit dey happy king yo. If person come reply, una wan die, una wan kpeme. Iwe ya mo ebogbe mosquito, ko you are a mosquito. Who dash you? Who dash you, German first lady? Who dash you? E Kevin e bounce. That boy na bounce. Why una call you my baby na bounce? Who wey e bounce? Puff puff. E bread na so you want. Mature person. Reply me, I dey come for you. Every road you don tire. Never talk of you. Make I break down first. Make I break down. Now that pikin you put, make me no come reply you. No one bastard come say, "Mama, no, where you talk?" Only you men were telling you, Iwe Kevin ya mo ebogbe. I can't even go beat you for public. Una no use mouth talk, una no talk to children. If you don born, you talk to my pikin, I come still talk to your pikin back. Dem fry pikin head like bones. Animal, mosquito leg. Ale bounce wey my bread. Area meaning no guitar dey. Lare, Papa Kevin, wey no know himself. You wey marry useless wife. Your wife, Iruarua go do, e make e pien for ground. Your wife, Iruarua go do, e make e pien for ground. You come cherish pien pien wife pass your mama. Kevin, Papa Kevin, Ogunya go kill you. You're a bastard. You dey craze. Drive come anywhere you dey. Drive come meet me. You dey even dey go party. You dey go party for where? Your wife wey dey say, "Go wash plate." You say, "I will wash it." You carry your wife leg come that day. You dey lick am. Make thunder fire you. Owe mosquito. You are a bastard. Mosquito leg. Anybody wey dey clap for you say, "Eh, Papa Kevin, you are doing the best. I like the way you are fighting for your wife." They will do it to you. You go born boy, you go born girl. They will do it to you. Oh, who was war? Because they will say, "No, they look." German first lady. The news wey you dey carry wey be fake news. Fake. You no know say that you fit go prison for the defamation of character. Fake news. Na so matter come social media that time. You come do the worst. You come carry gun. You come carry gun come outside. They say, I know, play video for the no, when I am bugby, yeah, when I am bugby. You dey craze. He say, no, no, I want reply. I want reply. I want reply. I want reply. No, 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 you your talk. Make una no hard una useless pikin. I wan reply. Una no hard shit for join I wan reply na for something. When they can't talk about You say that they insult me, that they insult my wife. Yes. Yes. Emola Biole, ewu ya mo gbe. People when me and the guy that dey get issue, that they insult me, that they insult my wife. Aye. But me, eh? Then they say they insult my mama, yes, because we get issues. But not be for me to come social media, come dey insult my own mother because of my wife. You hear? Papa, mama, German first lady, the charm wey you use for that useless man, e go expire this year. I no be person wey dey, iyo mana muka, wa muka no dey. Unyo, na so I be. I dey tell you. Ogun Ogbua. Area scatter. You craze. Before your mother come dey insult your own wife or your pikin, you no know say na wetin you do. Before your own mother come slap you, your mother-in-law come slap you. Uwazuo. Uwazuo. You craze. Wetin una dey talk? If you never born, you have no right to blog. You dey feel me? You get no right to blog. You dey mad? You dey craze? As my children yoko be now, I no dey sleep for night, I no dey sleep for afternoon. If I sleep, one of them wake up, I still get up, come take care of them. Me for six day okay. They don come marry tomorrow. One useless boy come say he wan come, he make my children, They insult me. Insult me. When that boy was growing up, mosquito leg, you were not there. No. Mosquito leg, when that boy, because he's a boy, he's not a man. When that boy was growing up, you were not there. Amareba. No matter what, at least you dey watch movie once in a while. Can't you settle both of them? Can't you bring them together and settle them back? Ọmọ àná o. Why are you the woman of the house? Ọmọ àná o. Why are you the woman of the house? Ọmọ àná o. If person mess, you come blog am. Na so this person mess today. They go shop for mama say, "Honey, go go where you, when I go check your man." To go so few we be woman, we get four children. Four children. And what be like, make we be like say, no, where we go? Jama mosquito leg. Wa so. Jama mosquito leg. Onigwegwegwa. Uzaga, useless woman, oria wa, oria there. Area scatter, mosquito leg. A boss in no mu your wa. The one wey dey pay me pass, na the papa kept for inside. That one, na your come mumu pass. For you not to bring unity between your wife and your mother, you people are blogging nonsense. Yes, your wife say wan come reply me, and I dey wait your wife. Oh, oh, Jama first lady away. Ogun Ogbora, you dey craze. You dey mad. You wey e fuck up your dey many, your fuck up your dey gather for ground. You no man, you no man fuck up. Your brother, you for beat her. That na normal talk. Say I wish you be my brother. See, if I get your husband, I wish I'm my sister now for your beat. If I get your husband as brother, motor bobo you see gbewa. Ebonsi. I use go, you see gbewa. The grace, come value your wife pass your mama. Yes, wife is another thing you need to respect. You need to respect your wife. Yes, you need to respect your wife. You need to respect your mother. Mothers are supreme. They are the foundation of our lives. Now they make us know our wife. And our wife will go there with till we die. You see the thing is, but you have to make your wife to know that this woman come first. Also, your wife come first. The two of them comes first in your life. If you cannot make your wife and your mother have a good unity, my dear, you're not supposed to come outside dey blog anything, because wetin you dey blog, you dey blog out of point, you dey blog off key. When I dey blog, if person just post something, I go go blog am. I say, see all these stupid bloggers. See all these mumu bloggers. Abo one man. That they say Manuela don born. Manuela get belle. Yeah, open now, ya gbere iwo. Abo one man. Manuela get belle. You say me dey use Facebook money, take dey feed my family. You call wey dey blog anything, dey blog. Ko oge ke ya. Even people go dey insult you for your platform for there say, get out, get out. You lie too much. You are a liar blogger. You never fit do anything. Oh, Papa Kevin, may I tell you something? You say you want use motor jam me. I wan fit destroy that your car, eh? Man, na me go come dey pay una 5 euro every month. You dey feel me? Hello, can you hear me? The network dey break everything. No dey break o. Uh-huh. You say you want use me, if I wan fit dance, guy. If you dey use all those Romania people wey I take dey look me, guy, everybody madness. E dey inside this thing. Everybody. Madness, e dey inside this thing. Everybody keep im madness together. You come on social media, you come dey insult your mama. We no even talk, no, that children we talk put and Say make your mama get out. And mosquito leg, I wan enter house. Mosquito leg, eh? If you wan come reply, eh? Reply me, reply Papa Nora, reply no gay. If you put my children up, put, I'm still coming for you. You don't want bug me. We want more force. Eze iya e. Omene uwe wa le gun na fi pegi re. Ire do mo bug me we because ove na ka ve ever one. E nu e go balo we e we da wa. Ko we bi ne me be no omene me o me ha. I am not Una gwa. If you talk go my children area, if you know wetin good for you, when you wan come reply us later, no your talk go my children area. If you